Douna isempi nu. Kalung avai e, kalung avai e, tana. Katahsa lungset na kalung avai. Ati ama tana sanga ka thu ha u chu. Ata jong nau ati. Kalsong nau tana. Asana dina paresan ho. Boi. Ana tuni am chan di lou ta chu. Nao ka thong na na he kijom na ka le le. Kala na ti lou se lian ha kala na. Kala na, kala na. Hoilai na. Hoilai. Ka di na om na. Na boi min kiging uvin na to ho jong na. Jesu minin, hallelujah. Praise the Lord. Hiche tahsa in kihing na to na. Jesu thisan in kan sel ding. Alu a pat akeng thisan, Nazareth Jesu min. Hiche jong koi ban, hiche na te hiche. Hiche tahsa hi hal diu te na. Sa lhagao dihlou ho Jesu min in ga hal u te. Amen. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Lollipop chop ko masa pi na. Okay. Minute 20 ko. Jesu thisan in. Jesu min in. Tuni hi nangho dinga nakitep niu na. Nalhou na ding. Nakitep niu chu na. Thi dinga nakitep nikho ta. Tuni hi. Katha diu ta. Mi ijat nang kon uvam? Mi ijat nang kon uvam? 1000. Chu chu chu, tuni hung ha kon diu chu. Tuni tha ding niu ja chu. Hepa le, hepa pe sa koi tam. Dam nalai am? Ko bia tang o, ko ham hung di chu. Yang tan ta lo lo chu than. Ka mei hin nom asa van viau te. Jesu min in chi chi chi. Chi na nom a. Singa langa ka lei mun van nau na, na kai nau mun petrol pump kom chu na dalha tam am? Gunpi na dalha tam? Ha? Ipi da? Adalha nailou. Kadalha de ti long. Ha? Adalha nailou. Tuni kahung diu chu. Jesu min a dalha ngai chu. Ne dam? Nom na ma dalha ding. Nom lou. Ala hin hal vinge o. Hung kou ta. Jesu min a kahal ta. Nazareth Jesu min a kahal. Dalha lou ding. Dalha lou ding. Dalha ding ti. Ati na. Dalha ding kin kitip sa ta. Dalha ding, dalha lou ding. Sei sa la cha ta. Hung su. Adalha ding, dalha lou ding. Adalha ding. Okay. Ta mi 1000 nang kon u na. Hal mai, hal. Hal, hal. Hal iten. Tuni sei lou. Chang lang chu biang biang ka tari chang lang. Sei ta. 1000 hung kon ve. Keng ko ko ko. Keng ko ko. Tuin ka na tha ka gon. Tin na tha gon. Ha? Latrine sunga. He? Latrine a mai na dipi gon u. Latrine baltin a cha mai di gon u. Tuin ka na tha khen. Latrine sunga baltin sunga cha mai di di thi di. Baltin sunga tui na san chu ja gon. Thi ma be se. Pathen na thei pha pha chu tui ai pha pha na na. Na bol thei bam? Na tha thei bam? Na bol thei bam? Ale ti ong tu ka lai mun a chu na tha gon a chu ti ong. Vantil ho hung o. Hallelujah. Holy Spirit, thank you. Ti wa ki boi na vantil hon duty na po jo. Mun nga, mun a sau mun nga na nga ni pati la sei. Tun ka chu latrine sunga na tha gon u la vantil ho hung na. Ipi asei u vantil hon? Achanu. Gate na tin u. Duty. Seven kimu talou man duty na kisalal jo Pathen a phat dan na. Hepa ni ngailutna kidang. Ijat nahung pon u? Jingkah a chong. Tua. Sang? 2500 hung kon u jing. Hoi langa adang ho la? Jam man u. Nangho sese na khum dan u. Vantilhon na hen dan u. 1000 na hiu na. Sang tam kon ne ve. Jingkah hung sese chun ko ta. Alut ding um nalai chu na. Ko ta. Um nalai chu na. Tuni no da last day ta lo. Ijat um ham? Tuni chu la nikho na tip nau. November date 25 tang le ka bol kit. November date 5 tua ka bol kit diu e. Tuna na kithat gam ta diu. Ipi jeh a chalang pe chu na tup kit na ham a? Aji in sei da. Chance ni bou ka nei ta. Ha? Chance ni bou ka nei ta. Chance ni bou ka nei ve. Tuni to 25. Tuni to 25 November na. Ipi, 25 November pen nge mi pe man ko te to. Ipi dinga chuni chu na lhan u ham? Ka rong tong on. Aji sei ta. Ata lung dong. December 25. 100% ki jing te ma cha cha le pang ji. November. November 25. Nikho na ma chi na na ja na um am? Api nikho ham? Date na. Ani. Jesu pen nikho a kiman ji a se December se November 25 ka. Dan dan na to, a thina bol bol cha chi tuna tha de. A hung di si si tuna hung di, a ban hung ta lo di. Khuti lo la ka tha jo ke de ne. Kino ta. Hin ko ta bon vin. Alut ding, alut ding. Alut ding, alut ding ko ta. Ijat na mam? Tuna kichai ni ta se tuni na kim ni ja. Tuni se last. Alut ding, ban hung ta lo. Ijat mong mong mam sei ti. Tua hin. 3000 bou. 3000 bou. Leng dim se to. Leng dim, leng ijat? 1000. Leng 1000. Tua hi, tua hi leng ijat nahung lamkai u ham? Tua hi leng nga. Ha? Leng nga. Nga? Cha chu, hoilai, koi a lenpen? Kao. Kao. Hoilai, ipi kao nahi ong? Ha? Kao. Dam. Gamkao. Gamkao. Nang cha lenpen? Nang bana koi? Kei bana Dam. Dam a pa. Gulpi ham? Ki ijat ne nati? Kigi. Kigi. Dam a. Ama sa nang na let jo. Acha. Adang ho chu la, hoilai lai a? Adang ho. Si ho. Si ho. Na kihal jing u na. Na kiha thu ni ve. Na lenggam u kichai na ding nai, nai na nai ta. Lenggam u kichai ding nai ta. Praise the Lord. Tampi kihal li na dinga thilsoh hi. Kikou soh kom tau vo. 3000 i choh na tua bana lut. Leng, lut ta. Leng 1000 to. Kou lut lou, bon in. Abon a 4000. Vantilhon jong thu ka peu ta chu Jesu min a. Abon a 4000 ham? Tun hin kou lut ta. Jesu Christ. Ahung ding lai nang sa li nu mam. Um. Um am. Kou ta, kou ta. Ana, Lhagao mei a. Good. Tan tu. Jesu min in tu tau. Jesu thisan in kan sia. Nang lut nu tam. Nahung lut u ta na. Jesu min. Jesus. Nahung lhun soh u tam. Ijat nahung u? 4000. 4000. 4000? Koi jong alen pen? Dama nu. Dama nu. Dama alen pen hi numei ham a? Ja pasal la lulun hoi mana le se ta lulun isa lulun kha de la an tha ro. Numei le hi jin cha. Ni. Dama ni. Khat pasal. Numei ni. Numei ni. U chan ni. U masa na sei ho chu. Achi dama khat nu in pasal khat kidei pi a nao nun na. Pasal khat kidei pi a kimu pi le pasal pa jo na ngai chu na chi te chu. Khat nu lo. Khat nu lo, aneo jo nu. Aneo jo nu lo. Ale jo nu. Nang aneo nu. Ale nu na hi. Jani ka hung chu na he nam? Aneo nu la. Jani dam ka hung chu na he nam? Ni mu vam? Ipi na gel am? Ka loi hoi kikhin doh sa. Kikhin doh sa. Hiche la ka hung na la. Na mu chu na. Kyo jong ka feel u chu la. Na hung am? Baba ni ko nga to da ta. Ta na le baba chu phun han chu. Ka kilhonpi ho ham chu na het vam? Na lung u hang am? Hung lou chun. Ni khat beh ka chai keu. Tui la chang. Zero. Mo chi chi thei. Bolero tiang chu kinung beh mo kei. Abang la beh tha gu nung beh mo kei Bolero tiang chu ka. Akai ha ka pun ka loi hon. Akai lha gu ni. I seo chu di. Ai lai ki ka chu. Chu ti tan da nu. Ai chi lai cha nung beh jong la cha lo me ba ma cha bui piu cha cha kang cha bui va ve. Bolero chu. Akai lha. A cha dam long cha chu ki wa pa nga chu ki lo gu. Ka loi hon akai lha gu. Na kai lha jou lou piu na. Ai, ka ga tao pi hi, ka lungset mite lungset ma chu. Ka veu te ni ba tan hi le Jesu min in ka ga ti na. Acha pa la tu ka lang au ni chi lu ni. Di cha. Evangelist ho jong si hula. Ka ti mi ama hon. Tua mo la phu thi ma khan hon a gi cha, me na hon a gi cha lo di, me ni na hon a gi cha. Acha ma mo chi lo. Achu keiho chi jong hi ahilou lang ta than jiu chu. Keiho a va kha keiho lungthim nei a ka chi jiu. Ta jong mun a kaina mun chu ka ga pha got hi ana. Adalhah dei tai ti chu si leng nu chu bulpi chun na. Lamlen min kurul kurul a sema mana suhset le le ho di lo. Songpi taona mol koma lamlen khula kai lha den na tiu ham? Ka kigot lai ta chu chu ka se tu hi kigot di. Ding tu ma deu a ka chi va chu nasatah a khel ta chu. Ijat na kitho ham chi va khu? Songpi taona mun kom lampi a khu. Mi 11 na kitho. Lampi khu na kai lha got no? Koi lamkaina? Lengnu, Aminu. Lengnu. Amasa rep sen la hon pi vai man hona Lengnu e ti na me. Hilai lampi khu na ka kai lha di ti chu lai mol. Taona mol khu na ka kai lha di ti chu. Akiti ma chi ka lungai ti chen chen. Ka ga vet gun chu la khat ve chu. Wan khulun tiang lampi a kho tha gari u kinga dan ji a seu pa le. Thei thei lou a ni ve lang um ta. Hausa ti. He pa khil ha sai gu ta, khil ka gam. He sai piam khat cement kiti hong chu khu bang jang a kho kai la. Kal wa ho kho. Tu ko mai na kai lha got no? I lo ru ta, i that tau te na. I sana ki phau son. Hin ko ta chenu chu jawam. Jawam ta i chi kai kai gu nu chu. Hin ko ta, dong ding e. So pi lang thu. Ama ka kin ka to ha chai pha le. Ka thin hum jong le, ka hung ding mi khat ve ta te. Ka kin ka kitoh lha chai pha le mi khat ve ong ka tha re te. Masa mi a su kha kha jong chu la. Lai kai ja khu. Chu chu cha tu chu mi khat ve a tha got na lai. Hung tang kihoupi di chu me. Hung tang kihoupi di chu me. Ngai, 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 pumte, pumte. Ama, ang jang le, nung chi doh thei. Nung chi doh thei e. Nung pi to nung to. Ipi jia? Tampa to kihe. He? Tampa to kihe. Kihe. Tampa to kihe ti chu. Khat, pumte khat. Thilon tha ning ni ti gun keu chu na nga ta bang. ESC tha dinga tup keu chu ilo ta, iti tam ta, tha thei ta bam. Iti am. Atha thei talou. Atha talou diu. Atup jing u na. Ipi amu uva tha thei lou ta. Pathen thu a hung jing jeh a chu na. Vantil hon alhonpi khu la. Ama vantil hon alhonpi ta chu tin atha diu. Ha am, ama tha got khu. Tup cha tup jing ve. Hoiche pa ho. PS insung a. Hoi langa. Hoi. Hoi cha. Koi jong ama. Ha? Oh, tahsa lutna pa, hiche pa hi ong. Hiche pa insung na suhkeh diu. Ina lo diu. Ka suhchimit diu hi. Atuna u te apa te ho hi na. Tu jing tu jan jong hi khai tiu hi nang. Toh le tham jouse puran khat don da ho nang mitlhi pumin Pathen in vel leu na. Anu hi duty dan a da kha va ta hi hospital a district a um dan a um hon chu. District hospital a um tabang a kigel chu. Nan sung ka suhchimit. Cha chu in ko te ang ko ven lang. Abo, nuva pan la ong ngai chu me. Chan thei u pha ni pa. Nunga lungkham lou nu jong. Ko le ong ti. Aman chi thusim khat na mu agel chu ching kholam te ni mi aman e ta ho. Agel jeng wa da um ta lou. Very danger chu. I houpi hi thilha hi chu. Ato de sei u hi chu. Tahsa chu asu, atha le lhagao chan sung hi a. Hichi hi target hi chu. Lhagao a chai ding ti ni cha. Pathen in hoi sunga revelation ape hi a. Hung tao chi ko nei chu ti ko nei chu ni. A in ko va ko. In sung va ko nei chu la. Se, se, hi. Na kisu keu keu le nam pia jong an man nalai le chu. Tua mipi tampi in kihe le so na la ta chu be chi. Na ven ha phat chun pi ti sa ngai. Missing am tabang a kigel ve ni. Atuni nikho ga anga ro a. I bol bol kibol a lou kikon ding ti cha lunggel lou. Khai ipi tam da aging hi len va. Insunga da aging in khai ti lou ta. Kani lei thuan sei ken han le ta u pang kilhai mang ja. Kani lei tho. Tuin da aging tan iti di hitam ti agel di. Hichi nao chu Ahilou le lou chan sanga thil athi tan tong tina lai tu. Ki ta lou piu. Kham thei a lha thum hon mi it lou piu. Hichi thi jong la khosa hi ta nu pa te hon jong. Tai da an sung ka suhchimit le ti chu. Wa ni len ta. Kona da ging wal ta. Apa te u te phone bol na bol mi hung ke tol min ti. Iti hong apa. Ha? Iti ham apa. No, su nan ham. Ana na mong mong. Iti, iti nan ham. Kong lai chu a kita tau dam sa. Ha? Na he. Tahsa natna. Mai lou thei ban polut thei a nang adang hi kot kihong but lou. Sapo jong chu pon na hung ta ngap lou. Chubanga chu gari nasan ka sol a hung ta lou pi. Gari kong nei pa thao liter 20 ka thuna ka sol pu ding ba. Hung ta lou. Ai chu ngai ding nasan sana mi ka kipu hi. Ka pa ho tong kilhon dinga ka sei a, ka pa ho chung va mo chung. Ai chu sunga chu na to te ve. A to hi ta. Lancha haosa pu loi khula. Lancha khu sunga mi jat na control va mo. Ha? Mi li. Mi ni koi le koi na control lo. Hichi te le haosa te. Ka om e. Ai ka chu. Haosa te la ma hui ti ding suhchimit ding. Kha chu la ro ro hi ta. Sa na tu. Kito ka gu ta. Chuti jong le. Pathen na ro ka gu. Kiti na chu su ka gu. Haosa te la. Haosa te chu. Haosa te chu. Amaho chu. Nangho na tahsan. Nangho na tahsan hih ve ti. Lai mun a tahsan hih ve ti haosa te. Ha? Haosa pi na tahsan min an khote dang na tahsan ko ve. Eh, hamo. Ahi cha cha na he kilo cho. Atahsan lou ho chunga chu na pansah jiu cho na na ho hi. Amanin phone hi la hung hi vin ti. Haosa pu chu na tahsan lou na. Ahi ja chu. Na le. Ahi ja haosa pi chu nan vai lou. Cho na lai mun a hi na. Na cha thei va. No ma ma lai mun hi. Iti am. Iti am. Aha e. Ka ti liang sisi. Na liang sisi, na liang sisi. Na dalpa sanga tahsa thuang na phat thei ding chu me. Jesu mina ka tahsa jou kei. Jesu mina ka tahsa jou kei. Jesu. Jesu thisan in kan sial jou kei. Ka ban ka ha. Jesu mina. Kolang sa ho kani nei bol tama. Tam u vam. Na kipapiu na hon na. Titi. Ka gam u suhset na. Ka gam u suhset tina la. Hello, lou a lha uva gam a suhset na ma diu nalai chu. Adih kit e. Ahivanga, aja lou kho na kipa lou. Achen ho kho suhset ding chu na. Ha? Ka kipa ve. Ja lou la ka kipa. Agam vang chu nei it kit u na. Enu, henu, achen na diu gam mang ngai. Ai, nei chi asuhset ho kho. Ipi pen kho ham na ja da pi nu. Ipi abol u kho. Vakom ho a ipi. Tui. Tui alou. Chuti jong le. Lou hal lou. Lou hal lou. Lou hal ho chu mi gam kisutheng kihal ho na mei. Acha, acha, acha. Ban bol cha cha. Ala tai kani lei hi na ha suhset vam. Ka via Kaoliang pa kiphone banga chu. Kaoliang pa kani lei ka suhset dia ti chu la. Na na het pha vam. Na suhset vam. I na lo vam. Ke khat lang ka suhset vam. Hiti chu chunga an report langa hoi, ahoi, ahoi lou na het na. Achu va mo mo na het na. Mi kihouna ho a ko. Abol ho a ko na. Tin nong ka bol han hai vang ka het han cha hoi poi tu cha mun ja nam cha na. Ina lo mo na thao ham ina lo ham kani ho. Bi, bi a thao. Na thao. Kaoliang pa kiti hi chu. Di chu na. Ama kingansi hi. Kum dang a bang a la lo chu. Asei so keu. Hoilai lai ina lo ji vam na ho hi. Gulpi hon in donbut diu va, gulpi leng ho dam a ho chun pipi na bol ji vam sei diu va. Mihing te tina tha ji vam sei diu va. Tui a na la jiu na, na ho na tha, okay. Tam mo mo ijat na la tam nang. Nine lai ham nom na. Mi get bou ka la na lai kiti nop sia. Dam a nu hi mi get bou ka lai ti chu pa ngam an ho pasal hi na. Get lam ti ta chu achai. Min lulu nin tui ahung phun in na pa. Tui ahung phun chai chai chun ka lung avai. Uva pa ma khoi lou va lung. Ahung lhun a chat thei talou ka taopi u na. Chijong a mi khat ka mat uva chu. Hilai a na sopi khat jong hung a hoimo behseh a kan lha lou. Ka lulu nu pa mel hoimo behseh a ka dei ha la kan. Tui ka phun san ka ve in na. Amel ka ve nei la ka dei ha kan sol lou ai. He hing go. Thil ho na dei lou chu lulu nu. Ol, ol hoimo lou dan in ka sopi pa. Na lhun na pa kha vo tin ka von kan sol. Cha ke se ma vang na. Pa cha nun chu. Tahsan na ko kichi chu. Dam a hung ju don jiu. Ju don jiu. Tiang chu la ka la jiu. Phat le na la jiu. Bei lam ham. Ju don phat le mo na bei a bei. Ahi ke ma chu na. Kha cho hi i ti. Chan lom lom a lung ta sa leu hung. Na kilai thu phon dam ho hi. Na kitho jiu ham? Het pha ba ma. Oh, loi het pha. Gulpi het pha na. Het di chu kau na. Tai do pa he gulpi ya, dama pa ya, thuphon, thuphon lo he. Di ke cho na. Ko he lo wa. A thuphon chu he, thuphon mang ne he sa na. Thuphon man na salva chu na. Pathen in vil jiu ne het ji bam. Ne het no. Ahivanga chu ipi ham aning ka ne het ta lo na. Pathen hung ni la na tui noi la ho jong sa ji ham. Nang pa do thei ji ta lo. Na kisel ji o. Sa ji nga tiu chu dam ho jong ko na tui noi la jong sai. Chat lo vam jong ke ji. Ka san lo ho chan ma mai pha hi ve ta cho lo. Sa kulpi ja ta ko chu kau ho do di. Nin kau ho kam kau ho. Jong chu kam kau ho jong. Het kit lo, in kau hon het. In kau na jao vam. Thuphon na het vam na hon. Na het jiu na. Ijat nang jao vam tu na in kau. Ha? Ha? Ni na jao na. Ya, a bol jiu chu. Mi stroke sa ho jong na bol jiu chu na le. BP stroke tabang a ko na jan sa jiu na. Chu chu mi si te jong bol. Bol. Si te jong na. Mi na stroke sa jiu vam. Paralyze ho na. Ye, ye. Ngai ta, ngai ta. Lai na, lai na de, lai dem ho na kithopi jiu vam kau hon. Koi koi na jao vam lai dem a hi. In kau hon na. Ta lai dem ho hi la, atam joi tabang hi vam, na ho tabang hi vam, ai le tabang hi vam. Keiho tabang hi vam, na kithopi jiu na. Koi na kiha thopi pen vam. Het khat nun sei da. Pastor khat. Na sei lou ding. Chei jong na chun ka het nau chu. Son neo le on kho na. Diam le. Ai, in cha. Ko ham evangelist chu. Ha. Sei jeng ta ko. Na ha lungset ne. Na ja nalai am? Na kitho nalai vam? Ha ja. Yau yau nalai ham? Kisol lou pi. Pi ti ta, anga lou de ta. Achunga hung lhung ding kho ma na kihet lou na. Nahon na het nu chu na. Ipi ato ding na het nu chu na. Ha? Na kipapiu. Ana sa dem? Athu ding ko. Achan ma chu hoi. Son neo mi dem chu kau ho jouse. Amaho na het lou, ama na kihet lou chu. Ama na kija le pha chu song ha pi leu. Ama hin. Nganom ta hi ve ta ma kho na dem kho na. No ta na kibah u dan ham? Ahivanga chu na ja u ta na. Pon tho mo mo, putin na ve ta. Chi. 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 No, na kipapi u so na. Ai le, o ka te ta te ni dong te hoi nu le pi ta khat pa ho. Lalmin ho. Lalmin ho, mi man te ni ko na het uva. Hichu ko ta ham a lhem ham in sei do. Ta lou, lhem. Ta lou, lhem. Ha? Atahsan um. Atahsan um e. Atahsan um. Atahsan um. Hichu la Pathen houna cha taona cha ta um jong le. Hichu chu kisei sei chu chu. Alhem a bol hon jeh chu tuna effect hin ta chu na. Thil hon jong alhem he ti chu he min jong alhem. Anu nu kho kidoh hon a ta kai hon lama het thi hon ta lou chu. Boi hon ta chu. Pathen hou chu la hiu na. No na ki involve ji vam cha ho. Na kithopi vam na hon. Koi ta ko na kithopi ta. Mi chu. Na kithopi um ham? Gam chu ma ko. Alen ham aneo ham? Gam chu ma, hichi kol lang gam na chi lang min ho hin. Alen ham aneo? Gam na ngai. Aneo. Alen. Hichi lai ho na. Alen chi chu ka sei. Hiti di cha ta chi. Gamdang a ho na. Delhi langa pat a hung ei ja chu gamdang a ho. Itobang lhagao. An jui ho ti na hi chu. Adi e na gamdang a pat a hi chu. Itobang ho. Kao. Gamdang mi kao. Acha, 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 gamdang mi kao ho te kitho ho ne. Ani gamdang a pat a hung chu di chu la. Ai len lam len na anui lha da da ho ni chu kithopi ho to. Akidang hon na. Okay, gamdang a pat na. Ala min ho chan jui em lou le chu ti hung doh. Mi hung masanga na sei pan ta. Adi e na. I nam le se. Mani hu ka huhdoh jou talou diu ham? Huhdoh jou diu. Ka huhdoh jou diu na. Iti ka huh diu? Akigel doh. Akigel doh hon theina dinga. Hichu thuphon am te le, amani chance nei ati hi. Ama ho lungkot ho hon ngai chu la. Kisihna nei va. Sheol ko a kihen hon nei tai ti ya masa chu la. Avang nang na huhdoh jou lou ding. Lai thuphon ni chance kipe ham le cha mani na. Lunggil tah hon kipe lha va le na. Chance nei chu. Khat na. Chulai a nang la na kiman kha am? Na hung kha am? Lhagao mei na het kha am? Het kha lou. Tunia na het. Jesu min in koi ti vetsah. Chu, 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 lhagao mei. In the name of Jesus. Nom am? In the name of Jesus. Hai nang beta chu. Ata, ata, na chunga chu beta. Veo, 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 veo. Beta, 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 na beta ngam am? In the name of Jesus. Hallelujah. Lang veo, koi ho na mam ga veo. Ipi am vetsah bo. Beta ta. Ipi um am? Vantil. Ijat na mu mong mong am hin sei. Nga. Amen. Lhagao mei che veo. Hallelujah. Beta, beta, beta. In the name of Jesus. Sanga la hiu. Ijat na hiu tam ta chu? Jesu min. Jesu min. Ijat na hung lut lut. Sang thup sang. Na bon uva? Na lai na. Na bon uva ijat? Lut jing nalai am? Ha? Lut nalai am? Um nalai? In the name of Jesus. Na bon hung lut. Tin, Satan lenggam kichaina ding nang thil. Ha? Hung diu ahi. November lang ya. November lang le. November lang thu sei to. Tua hi la, tua hi na bon che kei vai jat neo ham? Tunia hung sisi. Ha? Tunia. 5000 ko. 5000 na hi. 1500 jam doh man. 1500 na jam doh man. Okay, touch tun, that u te na, hal ta. Jesu, touch in the name of Jesus. Jesu thisan kian thane na kanei po. Kanei u Nazareth Jesu. Hallelujah, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesu, Jesu, hallelujah. An thane na nei po ve Nazareth Jesu min. Hallelujah, in the name of Jesus. An thane na kanei po ve Jesu min. In the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Holy Spirit. Ha? Na mut na sot vala chu. Nong na mut jia. Ha? Ita, nong na imu chu kan va nong na imu mu ji nge nong ni. Ang na na mut kina bo na na aging chu na. Na na aging ji ha. Nge. Na na aging e ting. Tua mi insung dimset a kitou jia nang na na agin cha melse ta mi. Na agin na ni. Na kei cha da kei. Kilou kasa. Ani ta ta. Bari ka. Min lhagao mangan mat dia ti le nang sa ta chu la. Evangelist pan na, amel hoina evangelist pan ipi ham. Pathen la cha ding mel a pu a sei chu lhagao a. I taopi ho jong hin kitaopi ta chu. In ko ten jong a taopi u ngai chu. Anu apa te na. Sin jong Pathen.